angklung buncis. Terdengar unik memang. Sepintas, namanya merupakan gabungan dari dua nama, angklung dan buncis. Padahal itu tidak ada kaitannya dengan sayuran buncis. Memang begitu namanya. Sejak dulu, seperti itu. Diciptakan pada 1959, angklung buncis hingga kini masih lestari di Kampung Pocol Pananjung, Desa Gombong, Kecamatan Ciawi, Kabupaten Tasikmalaya. Thank you.